amăng anih tơjĕ. Hăng tơlơi mơđung, tơlơi ră ruai, thâo mơthưr kơ ană ƀôn sang brơi thâo kơ tơlơi hơdip. Laih brơi ƀuh bruă mơneč Yuan ñu kơnah rĕ. Laih brơi răng amăng tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Anŭn mơ̆n ƀă, hrơi anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam lŏm ta kơ tơlơi Yuan plư. Laih đa kiăng mă bruă, bruă anai, bruă adih. Tăp năng nao pơtô, nao pơhrăm brơi kơ tơlơi ƀơ̆ng huă. Yua anŭn mă mơ̆ng đưm đă đah hlâo dih ñu pơtô mơ̆ ta pơpă hlâo plôm hă. Ñu pơtô mơ̆ ta tơlơi čih kơma hă. Tơlơi anŭn yơh. Ñu ƀu djơ̆ pơtô, ñu mơ̆ng anai ñu lợi dụng ta, plư kơ ta. Kiăng lĕ ñu ih thâo. Yua anŭn hă anai lĕ ñu ngă kiăng čĕ kiăng ană ƀôn sang Đêga ta lĕ kiăng hiư̆m pă, kiăng ană ƀôn sang Đêga ta lĕ luh ñu, laih ta mŭt tơma hăng ñu, laih kiăng tŭ ư bit hăng ñu, laih tŭm bit hăng lŏn la ta čang lŏn čar Đêga ta pô. Anŭn ta ƀuh laih ră anai, Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai, ñu ƀu hmâo cơ hội ôh, tơlơi Yuan ñu lĕ. Tŭ či kiăng ta ôh mơ̆ng anai pơ anăp. Yua dah ñu ƀuh, ñu thâo, ñu ƀu djơ̆ lŏn la ta ñu pô ôh. Anŭn anai hlâo ñu kiăng đuaĭ, ƀôdah hlâo ñu kiăng glaĭ ƀơi lŏn čar kơ ñu dih. Ñu khŏm ngă abih năng kơ tơlơi ñu thâo. Ñu khŏm plư abih tơlơi kơ ñu plư. Tơlơi anŭn yơh. Samơ̆ mơ̆ng anai ayŏng adơi plơi pla, brơi ih thâo răng. Mơ̆ng hrơi tuč anai. Hrơi tuč Yuan ñu dŏ hăng ƀôn sang Đêga ta pô. Huĭ kơmơi ră ruai, ka ƀu djơ̆, ka ƀu găl, ka ƀu tŭm nŭ. Brơi ih tui sem lăng tơlơi pơhing grăp hrơi mông. Djŏp čar. Ră anai rĭm čar hơnai arăng thâo kơ anih Đông Nam Á hơnai lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam tui tệ nhất. Biă mă arăng lĕ hlâo đưm hră arăng hlâo dih arăng ñik kơ Campuchia, arăng lĕ prai ƀing mơnuih Khmer Đỏ yơh, diệt chủng arăng lĕ. Samơ̆ ră anai ƀu djơ̆ ôh, chính Đảng Cộng sản Việt Nam arăng tui tĕp ĕp triă mơ̆ng pă ñu mơdjai Khmer Đỏ anŭn. Khmer Đỏ mơdjai, mơdjai. Chính Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu yua hăng tơlơi găl, hăng tơlơi mơneč hơdră anŭn yơh prai mơnuih Campuchia lu. Truh ră anai lŏn čar Đêga ta mơsĕ mơ̆n. Tơ ñu mơ̆n. Ih ƀuh. Tơ ñu ngă ñu, tơ ñu hiam, ñu thâo khăp, hyu pha ia mă, ia prai. Hyu pha ia ƀut ngot hra. Ia măm. Sum ao čut. Thŏng gă hyu pha ñu lĕ, samơ̆ ƀu djơ̆ tơ anŭn ôh. Hơget ñu nao pơ ta lĕ, ñu nao ih lăng ih, Yuan hăng anai Đêga ta ñu hyu pha ra. Yuan lĕ ñu nao pơ sang ih, đĭ sang ih pă, ñu lăng hăng ngŏ pơyŭ anŭn ñu lăng ih. Đê ta Jrai ta mơ̆, mơ̆ng lĕ nao pơ sang ta lĕ nao lĕ mŭt, ƀu hmâo lăng ngŏ yŭ. Kơnơ̆ng hiăp pô sang. Samơ̆ Yuan lĕ, ñu pha ra hăng Jrai ta. Ñu nao ñu lăng ngŏ yŭ, lăng pơngŏ, lăng pơyŭ anŭn yơh. Hơget ñu lăng, ñu lăng sang anŏ ih kơjăp mơ̆ pơyŭ ƀơ̆ng. Sang ih hiam mơ̆, ƀôdah kơnuih ih ñu lăng ih hmâo lŏn ala mơ̆. Tơ anŭn. Ñu hơdip hăng ta ñu kiăng plư kơ ta đôč, Yuan biă lợi dụng cơ hội tơ ñu kiăng prai kơ ta đôč. Anŭn tơlơi kơmơi ră ruai mơi thâo lu mơnuih ayŏng adơi plơi pla ta thâo. Samơ̆ ƀu thâo nơ̆ng ngă ôh či. Yua anŭn ƀu thâo nơ̆ng ngă lĕ abih bang bruă hơdră kơ tơlơi anai lĕ. Či rơ̆t lĕ luh jing ñu lĕ hiư̆m pă čang čê tŭ Yuan hơdip Yuan ngă hiư̆m mă Yuan wĕ. Kơ Yuan djai ta. Lui ƀing rơngiao ngă. Ta dŏ ngă anai dah rơngai dŏ ta mơ̆ djă bruă. Tơ anŭn ñu hiăp kơ gao mơ̆n ƀă. Yua anŭn anai kơ tơlơi anai abih bang, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, kơ tơlơi yit lĕ anai. Mơi mơtam mơtam abih hăng tơlơi met wa khŏm tuan ƀôn sang Đêga ta lĕ. Brơi hơdip thâo hơnơ̆ng. Tơlơi Yuan ih ƀuh laih. Anăp anai. Ung tơlơm arăng iâu ñu kơ, ñu blan pă anai. Arăng iâu kơ arăng iâu, arăng iâu tơ ñu kiăng ñu nao răk kơ lĕ tŭm tơlơi ñu ƀuăn krơ̆ng, mă mơ̆ng rơnŭk hlâo dih, rơnŭk Phạm Văn Khay dih. Laih dơ̆ng arăng pơdah tŭm kơ ñu ƀuăn krơ̆ng rơnŭk tơnơ̆k lơ̆ng anai. Rơnŭk măč anai. Tơ ñu ƀuăn krơ̆ng ƀơi anăp arăng ñu kiăng kơ hiam kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Samơ̆ truh rơnŭk 2024, 2025 anai hiư̆m pă, ih ƀuh. Jing hơdră arăng ƀuh mă mơ̆ng 2004 kơ tơlơi ñu prai ană ƀôn sang ta lĕ tơbiă mơ̆ng ană công an sel mơ̆ lĕ tih. Ñu pơtrŭn. Laih čăm piêng mă kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Samơ̆ ñu nao anăp arăng hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ mơnuih ƀu người thượng ñu lĕ ƀu hmâo soh tơlơi phiăn, ƀu ngă soh. Hmâo djơ̆ hăng tơlơi phiăn ôh. Mơnuih người thượng lĕ ñu lĕ soh tơlơi phiăn luật pháp Việt Nam. Yua anŭn ñu kiaŏ tơlơi phiăn lŏn čar ƀơi ñu soh. Arăng khŏm phak kra khŏm mă krư̆ kơ ñu. Samơ̆ arăng lăng tơlơi hrăm ar, tui ñu mă krư̆ ană ƀôn sang Dega ta tui kâo pô lŏm ñu mơkăn dơ̆ng mĕt wa khŏm tŭ ta đa djai sang krư̆. Mơ̆ng anŭn kơ̆t ñu dưm tơlơi soh. Phá hoại chính sách anai, phá rối an ninh anai, chia rẽ đoàn kết anai. Ƀuh yơh. Laih dơ̆ng chống người thi hành công vụ. Anŭn phá hoại chính sách, kơ̆t ñu phá hoại. Anŭn arăng kiăng ñu giải trình. Phá rối an ninh, hiư̆m ñu phá rối an ninh. Ƀu mơ̆, ñu nao taih sang, xã thơ. Ƀôdah nao pơrŭng công an thơ. Ñu hmâo. Hmâo hrăm ar yơh. Tơdah ñu pơrŭng công an, ƀôdah nao taih xã, tơmơ̆ng pă, tơbiă phun akha. Tơdah hmâo pô hĭt hmâo sat anai yơh. Anŭn anai arăng mă gŭ tơlơi lăm lơ 11 blan 6, thun 2023. Xã Êa Tur, xã Êa Tiêu anŭn. Tơlơi tuh pơphao. Mơ̆ng pă biă. Tơdah hmâo pô hĭt hmâo sat. Yua anŭn ană ƀôn sang ta tơlơi hơdip ta ƀôn sang Dega ta kơnơ̆ng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Tơlơi ngă hmam dêh. Anŭn yơh. Ta hmâo nao pơrŭng kơ ñu. Samơ̆ ñu ép ană ƀôn sŭp gŏ, ană ƀôn sang Yuan pia ép đường cùng. Ană ƀôn sang pơdih hơdip ôh. Dŏ sang ƀu hmâo sang pĭt anai. Ngă hma ƀu hmâo tơlơi jah anai. Đuaĭ hyu tơkah lian ƀu hmâo tơlơi dưi anai. Anŭn ană ƀôn sang nao mơ̆ng tơlơi djai yơh. Yua anŭn hơnai arăng dŏ tơña kơ tơ ñu, ñu lĕ tơlơi ƀu tŭ ư ôh người dân bản địa anai hiư̆m pă. Mrô sa dua dơ̆ng kơ tơlơi ruă ruê hăng mơnuih khủng bố. Ñu djai mơ̆ ƀing mơnuih tuai, ƀing mơnuih ană ƀôn sang. Ñu djai mơ̆ anŭn lŏk kơnuk kơna. Ƀing kơnuk kơna anŭn lĕ ƀu djơ̆ người dân tại chỗ anŭn ôh, ƀing kơnuk kơna mơ̆ng Thanh Hóa, Nghệ An. Ih ƀuh yơh. Ñu trơ̆k pơ anŭn ñu ngă sat mơnuih ƀôn sang, kơ anih kơring Dak Lak. Yua kơ mơnuih người phun ƀơi lŏn ƀơi anŭn lĕ ƀu ñu, ƀu ngă ôh, yua mơnuih mơ̆ng miền Bắc tih. Thanh Hóa, Nghệ An tih lĕ, ñu prai yua ƀơi ƀôn sang Dega ta. Anŭn lĕ ñu chính đáng. Ñu djai. Yua ñu djai biă ta djai 1000 čô, 2000 čô mơ̆n. Ƀu hmâo tơlơi soh ôh mơnuih Dega ta. Anŭn yơh ană ƀôn sang. Anŭn hơnai ta kơsem lăng kơ tơlơi anai hiư̆m pă ñu sơ̆ hiăp ƀơi anih tơpul arăng dưm tơ ñu ƀôn krơ̆ng. Laih dơ̆ng hlơi ñu kiăng dưm ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi ñu yap ta mơnuih kơrat. Yua anŭn anai kơ tơlơi tŭm klŭm ayŏng adơi plơi pla ta, brơi tơ ih pơmĭn klă, hăng tơlơi hơdip, laih Yuan ih lăng klă. Pơkơ mĕt wa khua mơtuan ƀôn sang ta, brơi sa ai sa pran dah đĭ, laih dơ̆ng nao mơthưr, pih păng bruă hơdră. Anŭn anai ta lăng krăp, hrơi truh anai mơ̆ng anai pơ anăp tui gah đang kơ tơpul Yuan, lơ 30 blan 3 thun 2025 anai ñu lĕ kiăng hmâo tơlơi rŭng, sa dơ̆ng tơlơi ngă lễ tơ ñu, ngày 30 tháng 4 anai. Anŭn tơlơi anai ñu prăp mĕt lĕ hiư̆m pă tơlơi lễ ñu anai lĕ. Jing tơpul Mi, hơnai lĕ arăng ƀuh wơ̆t tơpul gah Yuan hải ngoại ñu lĕ ta ƀuh lah. Ƀu kiăng ôh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam tŭ khen ngợi nanao, bơni chống Pháp chống Mỹ, giải phóng 55 anŭn. Samơ̆ ñu kơ tŭ ñu kơ arăng, samơ̆ ñu kiăng mŭt pơhiăp ƀơ̆ng hăng arăng, samơ̆ ñu ră anai arăng pơmŭt ñu danh sách đen, samơ̆ ră anai lĕ či kiăng rơkâo tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng hăng arăng hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai ta ƀuh. Yuan ñu hmâo tlô ôh či. Hlơi dŏ hăng Yuan ta ƀuh, ih dŏ hăng Yuan, ih dŏ hăng plơi pla Yuan ih ƀuh laih. Anăm mĭn lĕ Yuan hmâo Yuan sat, hmâo Yuan hiam, hmâo pih păng bruă. Eo kơ ih ču ƀuăn kơ sĭt sel đôč. Yua ñu kiăng yua ih, anŭn ñu ngă hiam ih. Ñu kiăng prai ih, anŭn ñu kiăng plư ih. Khă dah đa lĕ ƀuh ƀing Yuan anai klă lĕ Yuan lĕ đaŏ sĭt ñu hiam biă mă ñu hiăp hăng ta. Thâo djru brơi ta, thâo sum ao čŏt ta. Ñu ƀing Yuan lĕ đaŏ, đaŏ ih dĭ sĭt lah. Anŭn ta lĕ. Anŭn ta anăm huĭ kơ ñu, ƀu djơ̆. Kang ñu đaŏ Ơi Adai lĕ kang ñu plư ih yơh ƀôn sang. Ih ƀuh Yuan anai. Kơnuk kơna ñu pô ñu ƀu pơkơdơ̆ng hăng pơkơdơ̆ng ană ƀôn sang Dega ta pô. Ană ƀôn sang ñu pô ƀu ngă kơ̆ng lian, ngă kơ̆ng lian mơnuih Dega ta ih ƀuh lah. Yua kơ ñu ƀu dŏ, arăng yap ñu yap ta ƀôn sang Dega dân tộc thiểu số. Mơnuih kơ ƀiă mơnuih kơ. Tơdah ngă kơ̆ng lian, tơdah ngă mơnuih kơ̆ng lian mơnuih lu dih yơh. Yua lĕ anŭn yơh mĕt wa, plơi pla. Brơi pih păng ta ră. Lĕ hơdip ră anai. Ƀu hmâo mơ̆n tui ta pơhiăp ôh. Yua dah Yuan ñu ƀuh laih kơ jơlan hơdră ƀôn sang Dega mĕt wa khŏm tuan ta pơtih čar Mi ñu ƀu ƀuh akŏ ôh či. Ñu čŭp mă akŏ anai ƀu djơ̆, mă akŏ adih ƀu djơ̆, ñu ƀu thâo pô lĕ khua. Čô Yuan ƀu thâo ñu thâo laih, čô. Ñu mơjih kơ. Tui pham ñu hlâo dih ñu mdjih kơ mơ̆ ƀơi yơh. Ñu thâo phun sa sa. Ră anai jing lu khua ñu thâo ƀơi lĕ khua. Pô dih lĕ khua brih, pô dih khua dih. Ñu thâo nŭm pă pă. Thâo jă či. Yua anŭn ană ƀôn sang ta hơnai dŏ sa črăn jơlan hơnai ta čă ai. Sa pran sa tơlơi pơgop. Sa tơlơi mơjơr tơlơi gơnam. Sa tơlơi kiăng prŏk ană ƀôn sang Dega. Anŭn anai tui pơčah ră anai mơ̆ng anai pơ anăp mă mơ̆ng blan 3 anai, ƀiă abih blan 3 laih. Truh blan 4, blan 4 anai hiư̆m ƀơi, tơlơi rŭng. Ta ƀuh. Anŭn blan 4 anai tui ta ƀuh hơdră anŭn lu ƀu djơ̆ riêng kơ anŭn ană ƀôn sang Dega ta wơ̆t kơ Yuan ñu pô tơlơi rŭng mơ̆n. Hơnai ñu prŏk mĕt tơlơi hrăm ar, laih dơ̆ng ƀing tơpul mă bruă tơ ñu, laih kiăng tlưh Đảng Cộng sản Việt Nam 2025 ƀu hmâo, không còn Đảng Cộng sản Việt Nam được ôh. Ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Ñu rơkâo nao hăng či ao rơkâo đơi, ñu rơkâo kơ đa nguyên đa đảng, ñu rơkâo kiăng plih đảng kơ ñu anŭn. Pơ ta thâo mơ̆ tơdah ñu plih đảng, pơ ông Tô Lâm, djơ̆ ñu mdjih hĭ mơ̆. Phạm Minh Chính djơ̆ ñu mdjih. Nguyễn Phúc djơ̆ ñu mdjih. Ñu mdjih ôh, ƀing ngăn abih bang ñu, ñu kơnơ̆ng plih khăm ao đôč mơ̆n wa, ñu kơnơ̆ng plih khua ñu. Anŭn ană ƀôn sang ta anăm bang ôh mĭn ôh kơ Yuan ñu plih khua lĕ ta mơ̆ tơlơi tui mơ̆. Bruă Yuan lĕ ăt Yuan Bắc Yuan Nam sĕ đôč. Yuan Bắc kiăng mdjih ta mơ̆ ngă hlŭn kơ ñu, ñu kiăng ta ngă hlŭn kơ ñu mơ̆. Yuan Nam ñu kiăng ta mdjih, ñu mdjih ta ngă hlŭn kơ ñu mơ̆. Brơi thâo, khŏm thâo pơñen đôč lĕ anai. Anŭn mĕt wa, anai hlâo mơjih mông pơ anai, jơpang mơ̆n tlaih čun anŭn, hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơ̆n mơdung đĭ, kơ tơlơi jĭt lĕ. Brơi đah hloh kơ ană ƀôn sang pơčah mă. Pơ anai ră ƀă anih ƀu tlaih.